Welcome to the leading site news. Lokhimon aron kirimatum armu chingruma me pi pemanpon. Thereponi phai ECR ni lakhai ko ratrok Dwarbaguri MEC constituency kaparlo lakhahini dolamara bapuram tokbia rongalong. Lokhimon asram sok phi aklam along ke pado pon adap por phai kepen apor rat ame pi pemanpon. Gandhiram timung me phuang ho chini det pen mailong aluhi sarpo mate chief guest aman pen nangachi tong dun lake Janajati Faith and Culture Protection Forum Assam along ripen Sri Ratiram Boro lapen manpeng aluhi guest of honor lake Sri Richardson Hanse Wiswa Hindu Seva Sangh organizing secretary Sri Uttam Teron general secretary Janajati Faith and Culture Protection Forum Sri Jogesh Luing president Prachar Sankar Sangha Atum Chitongdun Lapen Papangjang aluhi special guest of honor lake Sri Dhan Singh Terang Sri Biren Timung Sri Joy Singh Ingti Abarim Sarpu Lokhimon Sangha Sri Bir Singh Tokbi Rongasar Bapuram Tokbi Rongasar Sri Hun Phangcho social worker lapen Porphai hini apor kuru madan Ingti handshake Lokhimon aron ke kroyara ratmaphan mesen pen lam thanpon Aluhi sarpu aman pen nangkachi tongdun Ratiram Boro alang li Lokhimon aron araraphan keklar angri angdon pindeng sumpod lapen kardom kardi hai hui kemisen thekpon longsi kachuro pajerpon Dwarbaguri pen mosas terang nangkelo aberta the leading site news
Prangse Ferangke Bitung Tumhan Nili Lukman Songho Sarpo Hempen Kardom Napazirlo Kardom Silalo Pinitum Lukman Hongho Pen Ratching Rumamai Kibipon Lakelalo Isila Dak Banke Nitum Sarpi Sarpu Aklimang Park Kiteki Ding Lapen Riso Yang Pen Danglok Lapen Pindeng Sumpot Lapen Lukimon Aron Angri Angdon Mane Karbiang la Asrom Plido Litum Asrom Plisame Lukimon ke Kroera do Anta Ning Sivet Pen Aron Sivet Pen Lukimon Kurusar Lokon Tiansek Nangetan Ateng Aron Ateng Pen Kido Tekje Pansi Litum la Baso Mai Banke Litum Kibipon Asila So Kibipon along Nilitum Aluisar Puaman Banke Ritiram Buru Alangli Janjati Dharma Suraksha Mons along Alangli President Lo Lapen Alangli La Tom Teron Alangli Bag General Secretary Lo Alangli La Bangso Janjati Dharma Suraksha Mons Lo Lasila So Alangli Tumane Tum Chahang Pon Lo Lasila So Putak Netum Alangli Tum Pentame Kacharap Kachito Banke Dobomji Lapen Alangli Tum Nilitum Hastame Nacharam Nachitu na Banke Doverpo Lasila So Pan Nitum Lukimon Thorom La Rachiru Maike Lukimon Thorom Det Pen Kali Kapek Kapek Organization Pestame Nitum Chinki Chithan Pon Bom Ji Phansi La Society Me Bipon Lo Laso sai bangke apor si nili tu mana than po lasi lake apor jong si tokok pote ningkan si tame batai si ini tame bipon det ta tokok ta hai lasi son sai bangke ang nili tu bangke bipon rek po oke mo sangho bangke nili tu ene ke suri kepsi nili tu laso sai bangke pathik hai lasi ke damta sai ta lason si pathik lo si tame postpone ra joini pen masi ini tame suri ke bar mu bangke pachit tong vekji pusi nili tu matha বিয়াৰৰ কথা হৈছে সমাজ ব্যৱস্থা চলি আছে সমস্ত কৃষি বাণিজ্য শিক্ষা Se Kurusar Litum Panang Tano Kurusar Lokon Tiansek Mane Karbi Tum Kiching Pen Tame Non Puans Tame Karbi Aratum Banke Hindi Akor Pensi Karbi Alam Tame Alam Tete Tok Nangi Pusi Bang Tanpon So Posi Litum Same Lukimon Aron Ke Kroratum Banke La Hindi Pensi Karbi Alam The Alam Pensi Tok Pondo তেওঁলোকৰ ভাষা নমস্কাৰ আপোনালোক ধন্যবাদ জনাইছোঁ আজি বৰ ভাল লাগিছে যেটো কাৰ্বিসকলৰ লক্ষীমন ধৰ্মৰ এই সভাত মোক নিমন্ত্ৰণ কৰি অনাৰ বাবে তেখেতসকললৈ মোৰ আন্তৰিক শ্ৰদ্ধা জ্ঞাপন কৰিছোঁ লগতে আজি ইয়াত আহি পেলাই মোৰ ভাল লাগিছে কাৰণ তেখেতসকলৰ যিটো ডিচিপ্লিন সেই ডিচিপ্লিনটো দেখি মোক অবাক হৈছোঁ বোধহয় আমাৰ অসম তথা নৰ্থ ইষ্টত তেনেধৰণৰ ডিচিপ্লিন ধৰ্মসভা মই আজি প্ৰথম দেখা বুলি ক'ব লাগিব সেইকাৰণে মই আহি বহুত ভাল লাগিছে আৰু হওক তেখেতসকলৰ যিটো ধৰ্মসভা এনেকুৱা তাৰমানে হৈ থাকিবৰ কাৰণে মই ঈশ্বৰৰ ওচৰত আশীৰ্বাদ জনাইছোঁ প্ৰাৰ্থনা কৰিছোঁ যাতে তেখেতসকলৰ যিটো কাৰ্য সেইটো ভালদৰে সম্পাদন হওক সেইটো মই কামনা কৰিছোঁ মই জনজাতীয় ধৰ্ম সুৰক্ষা মঞ্চৰ সভাপতি আসাম মোৰ নাম শ্ৰী ৰাতিৰাম বড়ো এইটোৱে মোৰ এড্ৰেছ আমি গুৱাহাটীৰ পৰা আহিছোঁ গুৱাহাটীত থাকোঁ মই গতিকে আজি আহি পেলাই ভাল লাগিছে যে ভৱিষ্যতলৈ প্ৰগ্ৰামলৈ যাতে আমি আকৌ আহিবলৈ পাম আশা কৰিছোঁ ধন্যবাদ